Gardon Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikta APDCL Solar Power Plant 1000 megawatt aputhak mentiso arong along ratpen chingki chethan amai kepadupon Borjana Havar along solar project amenpen 18,000 bigha along linangji pu ajok mentiso lapen rong troksi aratatun long lepi thek thepu Lakhain koraisi Borjan MEC constituency ke parlu niphain kora trok arni ada porphai kresia porpen mentiso arong asar ahem along solar project aputhak mai peduponlo Bangso amai along Karbi Anglong Autonomous Council Karbi Anglong Autonomous Council Revenue Department ARO Dipu Circle Mandal APDCL Joint Secretary Karbi Anglong Autonomous Council Revenue Karbi Anglong Autonomous Council Secretary atumpen solar project KBJ along longle aputhak chingki chethan amai pedupon Son si Borjan constituency arlo along si Bangso solar project nang KBJ aphan sorkar pen adim jongponlo Labangso along mentiso arong aradatum solar project along longle echetta ake joypen pekpon thekthi pusi rong aradatum pen lamthi chepaklangpon Athi labangso along leke NC area puvoi phitsitami haku phusar phisar pen akai pensi sai chotiki kachoklem adim lapen labangso along lepensi kai ahemtun kachepang reng ilu non labangso along lesi nonason hapre longle ke parlo ejike nilitum arong arat longle ake joypen pek thek thelo jongsi pekvek nangji pulo tangte land compensation nang pinangji puse rat atumpen ke hang pedupon Lasi bangso solar project longle aputhak penang anchingki chethan ponlo sitami alam ka chingki abang pamit thek thesi mai pejut pon koklo Labangso long Karbi Anglong Autonomous Council Surjo Rongphar Joint Secretary Tensing Rongpi Secretary Sar Im Taru APDCL CEO Tumpen Danglok Mondal Revenue Department Sorkari Gaubora Lapen Rong Troksi Arong Asaratum Chetongdun Bukajan Pen Sarkurube Karbi Anglong News Kalau solar project bangke non pen kali alam dia hotel bangke Cenglam ke Gandhipur area polam se na majlum ba mene mena Gandhipur sapna dulu lagi kapusi lang turana le lang ha hala po ha lumayong ng talang no alo ultimately lang no taxi patutu po office diso sa solar project bangke non pen lagi wan lo lalo isi ini bangke lalo je mungkin nangtung bag Pina panjar tab ng panjang puret wala bangke lalo ladak no plus identification man si drone ng panjang lo kunat ma kupima si area hitwong man iking pendamun ni motor pen na tuwar ta we masih angkong sigala Haso panjang lo so think si amep kupima jing si apa amep sema no hanglo Nilip lem salong online na pen offline ke thak dak pen apon offline na tu jeklo jon sirkep sang ke long lepen ajok aning kithi thurpa Kiduk ke lak heme jangre te kok te ki ke cholong le ki jon long le thoi inglong arat ke cholong ji aphan ke rap unki lems ta isi thedung adim lo tangte lems ke kopia phan lo lems ke kopuson adim si ke donang po lems ke political kachelar voi aling si chelar donang po mapuse rat atum pen karju pedupon Nilip lems political ke palut chok ajok achi tim sosi kiduk det thoi inglong arat atum sang ke long le det pen ajok aning ke kang rat atum thurpa Lapenon ke khibom nilip lems along chunbang dilip sing narpen ke thanbon ke documents ke thondam thailo hadak pensi claim clearek nitum ke documents ke ponatum chot ke claim ke hadak office atum puta thanpon lasi sang ke long le arat atum karjupon ke nilip lems along tong ke chok chema mate food and civil supply atum ta ke chok che dokok ma cheklo jon sirkep online ke wang videt ki pusi nilip arat atum pen karju pedupon Kechok che aling aphan ke nilip lems food and civil supply atum non thor paksi nang che songji puta nilip arlo rongasar sorgari arongasar lapen kachini ke thek muchot ke ongdong arat atum pe ningjepon lapen chiklo jon angbong online nang palut thek the pulo tangte nilip lems abodi pen amat sun et nang ji nang litum claim thek the puta nilip lems kachari aphan nilip arat atum pe kache tokpon nilip pen philip tiso Karbi Anglong News Ripen tani long lunde sang long lunde la sang ai long vek nang ima pulu Nyali reson card ke do ke rison kar ke do Sementara ke milong elo nili tu magaban lah. oh long lunde de lo nili non ta Apran bangerong long bom. Na pu iri pen ber nangi palong na tum ber dun long lo ma ber long lo sita long lunde de na pen ako ka prek la son
document saya pidu nai puna tu pinong. Adha card ang kon tu adha card apidun elo la zona card ang ji puta nilitum nang ji an ke nilitum pidun elo sita long le dalo pini ani enta sang long dun de del Senal tu non pilo pupo ke. nilitum ke long nang ji sang long sang long nang ji Chonang ko gike. Aprang ka lahay karben long bom lo la sin nilitim pe long je pan sin nilitim ci paduk. Ko ano ne dokumen ti sang ho ke klem ho ke so che klo le nilitum nang enende puta mo che klo ta so che klo parmanta nilitum long iglok piti sita non nambang ke ko pe posi ke long i de ma International Day Against Drugs, Abuse and Illicit Trafficking aputhak case elapen ex UPLA atumpen bike rally kepamanpon. Bosing ni phengkora truck arni ada por phai kep apor malompen sangti hidimati balipathar higher secondary school pathua klamalong KSA ex UPLA lapen bike rider atumpen chelang pet pen International Day Against Drugs, Abuse, Illicit Trafficking aputhak balipathar pathua klam alongpen bike rally sarupathar MEC angkang bike pachijengpon. Pirthe adang along drugs ke cho aphai nangke ong pen ajok munit akai along kethe dong kana hok ke do theklong si United Nation Office on Drugs and Crime UNODC atum ingkrung ingchapon si UN General Assembly along ingdeng 42/112 7 December 1987 aningkan cheparai ponlo Bosing ni phai ingkora truck arni ge International Day Against Drugs, Abuse and Illicit Trafficking pusi irponlo Labang so kirim nang koke drugs ke chopen akihenodak hamphang alongpen ke pavirji aphan tangtela drugs pen ko an kap here mime aputhak nangli neli lapen nangli somar ke pajokji aphan ko an cherok tok dolo drugs ke chomate kirim arta ningkan crate truck pen ingkora truck angbong malom henlo aphai ke ongnai lasi drugs ke chok kirim pen pavirlo nang pusi ke se mepu Jameson timung pen thanpachinipon International Day Against Drugs, Abuse and Illicit Trafficking Katalon pon along kadokawe bang pharoge thom sociatum chetong dunsi bike rally ke padu ingsamjin pen pachun pon bukajan pen sar kurube Karbi Anglong news kado wera chini lo manghu me mat eli tum chini onde pin pem eli tum ham phang mate la ki thurmi owe ki mitum drugs kire ma phai pinangan bat tang lo budang bolote pharong bong pen phan plikep 40% ba ke rimdet lasong sin litum theklong lasi nilitum ex UPLA Welfare Society lapen karbilo chalia song hamphangini sanchomi nilitum chingrum si pini labangso anti drugs awareness rally bang pangcheng ponlo kunatan sinang litum pini labangso jai meeting nilitum non magala surubothar MEC angkang rong tokonu samai pini awareness mate bike rally bang padodamji lapen school along sampai long ni kahum ripoint pan niltum cisik pon athepi ko pene kian pondo ma pini nani to athepi ke nilitum la helo araki hormu senot lapen kai chupayong lapen towar mi damoi bangpat nilitum no anga chetong bang pharo soselo Dipupen manjadak 7 miles ita bheta along Karbi Anglong SP penjaponsi drugs ganja heroin lapen kapre rakia hormu meke kaipon Bosing ni phengkora truck arni Karbi Anglong SP penjaponsi rat aphan paklanglo athema drugs lapen ganja lapen rakia hormu ke chupen munit akai juddet lapen aok hengno idaktiti lasi rat atumta chonang ni pupensi me kaipon etlo tangti pherangkia hengno kaning jepon alam thele arjuponik sina 26 জুন আজি এন্টি ড্রাগস ডে এই উপলক্ষে অসম চৰকাৰৰ নিৰ্দেশনা অনুসৰি আমি আজি এৰাউণ্ড 48 কোটি 60 লাখ টকা মূল্যৰ ড্ৰাগছ আমি ডিষ্ট্ৰাকশ্যন কৰিবলৈ ওলাইছোঁ তাত বিভিন্ন ধৰণৰ ড্ৰাগছ আছে যেনে হেৰইন আছে কোকেইন হেৰইন আছে আৰু অপিয়াম আছে আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ ড্ৰাগছ আছে আৰু সাইকোট্ৰপিক সাবষ্টেন্স আছে গতিকে আমি আজি এই সকলোবিলাক আপোনাৰ সন্মুখত আপুনি ডিসপ্লে কৰিছোঁ ইয়াৰ পিছত আমি এতিয়া ড্ৰাগছৰ এই যিবিলাক আছে পৰিমাণটো কিমান আছে ড্ৰাগছ বা হেৰি অপিয়াম গাঞ্জা এনেকুৱা বেলেগ আছে হেৰইন এৰাউণ্ড 11 কিলো আছে গাঞ্জা এৰাউণ্ড 1700 কিলো আছে ঠিক তেনেকৈ অপিয়াম 66 কিলো ক্ৰিষ্টেল এম্ফেটামাইন বুলি কয় এইটো 5 কিলো আছে তেনেকৈ প্ৰায় বেলেগ ধৰণৰ কোৱান্টিটি আছে থ্যাংক ইউ Labor Union Central Committee atumpen pherangkyamai kangnipon
Bo signifying kora truck arni birla pen rong khelan adak petrol pump adung kalu office along Karbi Anglong Labor Union Central Committee seminar pu athipi enpon pen pherang kyamai kangnipon. Bang Somaya long kache tongdun President Mensing Rongpi Longsing Kramsa President District Committee Kalu Lapen ki leadership Vidya Singh Rongpi General Secretary Rising Milik Lapen Ponsmi Ingtipi Peter Tiso Solomon Hanse Lapen ke ongdung arata tumche tongdun si Mayalong RDG pidun. Ini langsung seminar itu kita kisung itu acara tahun 23 itu mahangkatai 2019 tahun 2023 Allah itu mukul itu meningkat itu non itu bang ompelong lebar eklemong kita lagi itu eklem polong lagi itu anak itu kecerap lah bete Karbi Anglong jadi ada song kecerap kan pasti itu antara pelanggan apa sih ninja telo Isialah nama itu acara teknik mana sudah acara pun teknik nangri lili labang kali itu financial itu adure financial maham itu long apply itu rajuk itu acara teknik demo lasinon kerang